Antarnyané pamargin IMF World Bank ring Nusa Dua Bali, kakantenang ngicén pawesana becik majeng Bali. Pulo Bali majanten jagi sayan kasub ring jagaté saha sayan akéh kauningin wisatawan. Antarnyané pamargin IMF World Bank ring Bali majanten prasida ngicén pawesana becik. Pangurati ékonomi Putu Sudi Atmaja maosang, pawesana becik sané prasida karasayang wantah ring baga ékonomi sakadi ring akomodasi, transportasi, wiadin ring konsumsi. Tios ring punika taler mawesana becik majeng Bali ring bénjang pungkur. Antuk antarnyané parikrama puniki, Bali jagi sayan kasub ring ajang internasional. Pidabdab majanten kantun kabuatang malih, inggihan ring widang pariwisata, pamekas pikobet macet wiadin infrastruktur. Kalau secara finansial ini jelas dampaknya bagus sekali ya, karena kalau saya baca di media, perhelatan ini diperkirakan membawa uang atau mereka membawa uang itu sekitar 100 juta dolar. Karena mereka pasti sewa kamar kan itu, sewa mobil, belum makan, kemudian beli oleh-oleh, itu diperkirakan putaran uang dari acara ini saja itu 100 juta dolar. Secara jangka panjang ini jelas menguntungkan sekali ya, artinya Bali semakin dikenal, Bali dianggap sanggup melakukan event-event semacam ini kalau daya dukungnya memang sudah sangat mencukupi ya gitu ya. Kemudian pernyataan dari Direktur IMF bahwa negara kita itu dianggap belum butuh bantuan. Artinya secara ekonomi dianggap sudah masih cukup stabil. Ya. Sekarang ini yang jadi musim ini pariwisata massal yang sebenarnya itu nilainya nggak terlalu ini ya, backpacker gitu ya. Saya kira kalau pariwisata itu memang harus, apa namanya, ingin nilainya lebih. Ipun ngawewehin Bali majanten akéh kaluihanipun rikalaning dados tuan rumah parikrama internasional. Napi malih sida muat panyiuan delegasi ring makudang-kudang hotél. Desak Aryani, Bali TV.